Makan es krim saat batuk dapat mempengaruhi kondisi kesehatan? Faktanya atau katanya ya? Banyak orang berspekulasi bahwa memakan es krim saat kita mengalami batuk dapat memperparah kondisi kesehatan. Bahkan, banyak para ibu yang melarang anak-anaknya untuk tidak jajan es krim saat mereka batuk. Namun walau begitu, tidak sedikit pula orang-orang yang meyakini bahwa sebenarnya memakan es krim ini tidak berdampak apa-apa. Jadi sebenarnya yang benar yang mana ya? Seorang dokter bernama Kari Wiradharma mengatakan bahwa untuk mengetahui hal ini, kita perlu mengetahui terlebih dahulu apa penyebab batuknya. Sementara James Stackelberg merekomendasikan untuk mereka yang sedang batuk dan pilek untuk mengonsumsi bahan olahan dari susu, seperti es krim dan puding. Ada pula penelitian yang membuktikan bahwa dengan kita mengonsumsi bahan olahan dari susu, sebenarnya tidak berdampak apa-apa bagi kesehatan kita.